Emizaano egi tugyetabiremu kugira ngu nkaitwe abakazi niturakisinga tufunemu leisure time kandi tutyo tufunemu n'amaani kugira ngu tube easy za pressure na sukaari tubituntumure omu mubiri gwaitu. Hanu wasiihaho okakurura omugoyi, emisi yaananuuka, eshagama yaatambuuka, okuguru oku orasita hanu okasimba, okakurubana na mugyenzi waawe, waaguma ori physically fit. Enjoki, enjoki, enjoki n'esente, enjoki n'obugaiga. Eky'okubanza turetenga enjoki nyingi. Enjoki nyingi zirareetwa ebihumi bingi. Mbwenu ku nareebire ndakuteganisa, nagira nti nyowe naaza kugura ebihumi ngume mbibahe mwebike tutunge obwoki bwingi mubagurire mutunge esente.